Sagapos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras sa DCGB 7:49. Ang oras po atod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your 10 Rentals Authority. Magkapulang kay punong barangay Amin Usidal sa 0910-630-8420. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant, Alaxan FR, Ibuprofen, and Paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya, ang hapot. Mga tugang, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa programa nga napot sa DCGB. Uliton ko lang po inita, kasuba-gubagang 6:30, i-explain ko sa Indo so mga special program na mangyari po sa aga, hindi po sa DCGB. Alam po, ta 63rd founding anniversary kan DCGB sa 24, na taon pong Domingo. Kaya po, sa mga ibang aktibidades, gigibuhon mitabi na Sabado. Kansan inot bagang Sabado, nung nadangog mga tugang sa forum ta tungkol sa integral, tungkol po sa ecology. No? Psychology. Dakol kitang mga speakers via Zoom, via nadadangog po sa radyo, DCGB, sa Facebook Live. Mga tugang pong 8 o'clock nin morning kan Sabado. Nagtapos kita kasuhapon mga 11 o'clock po nin pagkaaga. Focus yan sa ecological concern, preservation of environment as in iba pang programa. Pero ang pinagdidiskuto na tapukan Sabado tungkol mga tugang sa river, tungkol tabi sa coastline, shoreline, tungkol tabi dyan sa tuyang mga kadagatan, hindi po sa syudad ng Legazpi, para po gari medyo saday sanaan sa tuyang magiging konsentrasyon kan sa tuya tabi na mga plano sa mga maabot na aldaw. Na itong napag-uruan na ito, magibuhan ta po kimagakanigong aksyon, ma-convert ito bilang sa sarong paghiro, mga tugang tangani na maataman niya to ang mga kasalugan, hindi po sa tuya na palibo. Sa aga po, imbitaran ko tabi ka muna magdangog 7:30 to 8. Ang sa tuyang tabing topic duman, iyo po ang integrative medicine. Kaya ba ko po dyan si Father Momoy Borromeo, asin po mga tugang si Dr. Divina. Madiskutir kami kan mga alternative medicine, na medyo bako duman partikan usual na mga medisina, nagibo mga tugang kan teknolohiya o kaya kan siyensya, di ba? Na ini baga pigtuturo ini diyan sa mga sa Bicol University yan, sa professor kay ini diyan, iyo po si Dr. Vilma Hao, integrative medicine, no? Yan po sa tuyang pag-iristoryahan duman, ano po ito mga tugang na mga
mga sinaunang mga estilo nin pagbubulong ang mga panahon. Ang DOH baga, igwayang ki mga recognized mga tugang na mga dahon-dahon, di ba? Na lalo na kang panahon po ng Secretary Flavier, dakol po ki mga arog kaiyan. And ano pa ibang mga approaches tabi na, sabi nga ni, igwa ki epekto mga tugang sa salud nin tawo. Yan po ang magiging topic taduman sa first part kan sa tuya tabi na Seniors Day, digdi po mga tugang sa DCGB. Now, pag 9:30, pag 8 o'clock after kang programa ka na ko Bicol, 9:30 to 12, sa tuya pong madadangog mga tugang an pigaapod na generative conversation. Generative conversation, kunain mga tugang, igwa po iyan ki kwan, igwa tabi iyan ki tema, mga tugang na aging creatively and meaningfully. Generative conversation on eldering. Aging creatively and meaningfully. Yan po, ang magiging topic ta sa aga po na 9:30 to 12. Pero ang konsentrasyon niya po mga tugang para po duman sa psychosocial interventions. Kaya po, mga satuya na mga magiging guest dyan na ma-share kan sa indang kaaraman tungkol po dyan sa sinabi ng topic. Iyo po, ansaro po dyan sa speaker ta, iyo po si Miss Elizabeth Oropesa. Ano so naging transformation ni Miss Elizabeth, mga tugang, hali sa pagiging actress niya, pasisiring tabi, mga tugang, sa pinagigibon niya ngunyan? Ano ang mga seniors baga, di ba? Ano bang mga seniors? Nyaw na lang sarong, sige nanto ko. Pero paano kita mga tugang makakagibo nin mga paagi na sabi na nga ni, magiging aktibo pa kita sa satuyang komunidad? Anong gusto tang gibuhon after our retirement? Di ba? Anong gusto tang gibuhon mga tugang after kang satuya na trabaho, sa tuyang usual na proseso? Arog kayo ni mga tugang na ibabaga, di ba? After ngaya kang pagiging empleyado kang gobyerno, 5 o'clock, ano pa ibang pinagkakabalaan ninda? Lalo na kung medyo mga tugang maedad na o pa-retire na. Pero usually po, ang satuyang discussion, ma-focus duman sa mga retirees, di ba? Duman sa mga senior citizens, duman tabi sa mga maedad na nyato na mga kababayan. Now, arog kani kay Miss Elizabeth, siya po pala sarong diver. Nagda-dive ini sa kadagatan ta, mga tugang para sa makatabang para sa proteksyon kan sa tuyang palibot. Ini pala saro naman na healer si Miss Elizabeth Oropesa. Sabi ni Father Momoy, may gift of healing si Miss Elizabeth, di ba? Saro siyang visual artist, underwater photographer. Yan. Nag-drawing man din actually, as in po, Bicol Tourism Ambassadress. Yan. Ang sunod po dyan mga tugang, si Dr. Rose Clemenya, si Dr. Rose Tabi na Clemenya, mga tugang, PhD, si Ma'am Rose Clemenya, presidente po siya kan Asian Psychological Services Assessment. Vice President for Academic Affairs kan DWCL, psychologist po ini. Lay co-chair, Diocesan Commission on Christian Education sa Diocese of Legazpi. Actually, dati siyang naging presidente ni kan St. Benilde, di ba? Kuda salasal ka ito, alang kawon de ko lang matana, pero halang ko ang posisyon na ito salasal, bago siya mga tugang naging presidente kang St. Benilde. Then, naglawag man ini dyan sa seminaryo sa naging parte man kang seminaryo sa CP, sa Mater Salutis Seminary. Dakulon siyang qualification, mga naging parte. Magayon natapos kita ngaya, habang aki ka pa, mag-eskwela ka ngaya ki masters, doctorate, di ba? Pag-retire mo sa trabaho mo, pwede kang mag-guro extra, di ba? Na trabaho. Now, ang sunod po dyan, pwedeng mawara si Chaidet na Manila. Presidente po kan Albay Senior Citizens Organization, President Federation of Senior Citizens Association sa Legazpi City. As in si Chaidet po, sarong retired na certified public accountant.
Okay, now, ang sunod po dyan si Madam Josephine Lee, si Tita Pin. National President po, Confederation of Filipino-Chinese Catholic Women's Organization. As in po, sarang negosyante. Pero aktibo din dyan sa St. Jude. Ano kayo ni na klase, nin mga senior citizen, mga tugang na, habang nagdinegosyo ka, ano ang mga pwede mong paggibuhon, di ba? Na maging aktibo ka, as in, sabi nga ni, pag medyo aktibo ka, day katulos mga tugang minagurang. So, yan po maikot mga tugang ang sa tuya tabi na discussion sa aga. Pwede ka muna mag-join via Zoom sa 831-5301-2730. Pakitake note po kang meeting ID. 831-5301-2730. Yan po ang psychosocial discussion ta, mga tugang sa aga. Now, pag alas 3, igo kita ki saropang special mga tugang na program. Takong ini na sunod primerong alas itong 9:30 generative conversation on eldering, aging creatively and meaningfully. Duman po sa alas 3, saro man na talk show, it's a kind of discussion program, mga tugang maguro ng taman ang aging healthily. Yeah. Saro man na generative conversation, mga tugang, on eldering. Na ma-focus man kita habang kita nag-iedad, mga tugang, asin paano kita magiging healthy. Pero ang sa tuyang subtopic dyan, sabi kan sa kuyang partner, si Dr. Chris Gianan, uning nga padi ang gayon ata, ang sa tuyang magiging laman, taod-taod. Ang niyang theme, kansa mo tabing presentation taod-taod. Improving the quality of life among elderlies o elderlies amidst pandemic. Yan. Sabi nga ni kansarong texter sa bagong 6:30, pwede nga rin masabay na may discuss nga so life expectancy kan mga Filipino. Ano nga ang mga factors na makukonsiderar na pwedeng contribute sa paghalipot din buhay kan mga Filipino. Di ba? Sus ko, gani makaditon man, di? Makaditon man, imagine kumpara na sa naangga na sa nasain ang buhay ta, depende po iyan sa satuyang pigigibor daw. Sa mga, di ko na sa saro-saron, ididiskuter iyan ni Dr. Chris Gianan sa aga. Ayon mga factors po na makakatabang para humuro halaba lamang ang buhay mo, ang buhay ko, ang buhay tagabos. Yan. How do we improve, mga tugang, the quality of our life? Diba? Kan sa tuya, mga tugang na mga gurang, ngunya na, pandemya. Yan. Ha? Yan po ang samuya na magiging discussion man ni Dr. Chris Gianan. Magapuntabi ka mo, mga tugang magdangog, mag-participate, araw kang floata sa Radio Klinika. Pero, ini po, you can share your own ideas, di ba? Dito sa ito yung generative conversation na ini with Dr. Chris Gianan. Ang doktor kang ng bayan. Doktor ng bayan. Doktor ng bayan. Dakulon siyang kinaabalahan ng mga organisasyon. Aktibo po si Dr. Chris. Kaya pwede niyang expound ang sa tuyang discussion kung paano ma-improve ang kalidad din buhay kan mga senior citizens ngunyan tabi mga tugang na may pandemya. Now, so mga madangog sa radyo, may chance ka mong magkaigwa tabi ng DCGB t-shirt, anniversary t-shirt. So mga mahiling sa Facebook Live, magkakaigwa man kamo ki anniversary t-shirt. May raffle kita kaiyan. So mga nasa YouTube, buda so iba pa, mananaw tabi kami ki t-shirt sa aga sa mga special program na ini. 7:30 to 8:30, duman tabi sa 9:30 to 12, asin po digdi mga tugang sa 3 to 4, special program kan DCGB po sa aga. Mga generative conversation on eldering. Okay? Yan. Imbitado po kamo gabos, mga tugang sa aga po yan na Sabado. Para at least, pwede ka mo mag-participate, pwede mag-upload, pwede mag-share,
Diba? Dahil na kita mag-iriwal, mag-share lang kan sa tuyang mga eksperyensya, mga tugang sa buhay. Okay. Sabi ni Ma'am Regino, magayon ko ta ang topic ta, it concerns the elderly. Kundi, brownout kami, sayang. May brownout saga, Ronald. Salbatan na. I-forward mo daw sa schedule ng brownout saga, tabi na, linga daw. May brunot pala. Sus ko, Madam Rino. Ano kailing? I'll give you an example, mga tugang. Si Ma'am Rino, ini professor sa Aquinas Kaito. English professor ini. Matibayon ini. Dakulon ang mga naging estudyante niya ng mga mabilidad ngunyan. May mga doktor na nga ni. Di ba? May mga doktor na. Pero ngunyan, kan siya retired na, mga tugang. Ano ang pigigibo niya ngunyan? Di ba? Ano ang pigigibo niya ngunyan? A way of, improving mga tugang herself, enhancing herself. Nagiging speaker pa nga ini sa mga pagtiripon, English proficiency. Di ba? May tutorial siya online. Imagine, may edad pa masa na si Ma'am Rino. Pero ngunyan, nakakaukod siya maggamit kan technology. Diyan po sa generative conversation ta, maikot diyan mga tugang. So, kita ba sa mga seniors, paminsan dahil napag-intindi kan mga teenager ngunyan ta, nag-iiriwal na dahilan sa technology. So mga aki, mga tugang makaskaso na makaukod sa technology. Pero sabi nga ni kaniba, kulang nga sa wisdom, pag-abot nga sa sa mga dapat na na dainan na isi-share kan mga hali sa mga gurang. Takan mga panahon baga, ang mga gurang mga tugang, iyo ang pigkakwaan ki mga ideya, mga suggestion, mga advices kan mga apo. Ano ang mga bilang sarong apo, ano naukudan mo sa lulo mo o sa lola mo? Ngunyan baga, dahil naman nag-uurun ta. May technology, kanya-kanya ng gadget. So mga edad man, mapagalo ng makaukod mga tugang sa computer. Ako nga, ipigiwala ko naki ko, Daddy, what happened to you? O nakikadawa ko ta, nung pagala ko para pakiuron, taday man nagaka, nung niya ko nagkurko ng ganag, di ba? May edad ka na ngaya po, dahil katatao kang laptop mo. Di ba? Mga araw ka na sa sitwasyon. Kaya maluwas po ang mga tugang na mga discussions na yan. Okay? Pag-check daw tabi na ko na nung oras ang power interruption. Yaw na sa kuya. Pinurwad mo na. O sige, talingon ko ha. Alright. Yun po yan mga tugang sa aga. Okay. Yun po. Bueno. Anong oras ang brownout sa aga? Tanong problema. Tangin mo ang topic nindo. Isus ko ngaya. APEC advisory. Salbatan ng pangyari sa Maabaka. 8 a.m. to 5 p.m. 9. Aday man, Dok, apektado ang Legazpi Port. Diyan sa clinic mo, Dok. Aday man apektado. Ito. 8 a.m. to 5 p.m. 9 hours. Salbatana. Upgrading of primary line. Tula-tula to Taisan. Line clearing. Line rehabilitation. Dahil nakitang pundo ka-rehabilitate kang linya. Pagsalida ki mga poste. Anong apektadong lugar dyan po sa Washington Feeder 3? Anong mga apektadong barangay sa aga? Primate pala, Madam Rino, sa tutorial mo. Barangay 1, Eames Barrio Legazpi. Barangay 2, Eames Barrio South. Rimate si Ma'am Rino Mananga. Barangay 3, Eames Barrio East. Barangay 4, Sagpon. Barangay 5, Barangay 6, Pinarik. Barangay 11, Mauyod. Tula-tula, Ilawod West, Ilawod Poblasyon, Barangay 14, Salbatana. Pataas dyan sa South Palan ini. Istanza, Taysan, Maryawa, Maslog, Humapon, Bagakay, Bangkerohan, Imalnod, Bariis, Kagbakong, San Francisco, Buenavista, Kabugao, Manito, Balabagon, Balasbas, Banbanbuyo, Kagbakong, Kabit, Kawayan, Kawit, Hulugan.
Itba, Poblasyon Malubago. Halos buong nito, dahil kuryente, kasarabay tabi iso barangay kan Maupi, Canarom, San Ramon, San Rafael, San Vicente Grande, Pequeño, Villahermosa, Mayon, Nabasan, Anislag, Bigao, Ibaugan, Kinawitan, Magugon. Deman pa din, Chris. Pade, deman apektado sa klinik mo sa aga. May kuryente ang ligas before, pati sa DCGB may kuryente sa aga. Bako, Nal, ikaw kita din, Nal. Nal, ikaw kita sa aga, no? Di bang kita kasarabay, Di bang kita kasarabay? Ikaw kita sa aga. Ikaw po kami sa aga. Pade, solve ka, Pade. Masih pa din, Chris. Saan niya kumapuesto, Pade? Takon day, kung ka, maisip kita, Pade, kay ibang paagi. Iya po. Now, good afternoon, Tabi Henry. Ay, dahil ko basaw nini. Nasupog kaya ako magbasa king mga text na pabor sa ko. Iya po. So, okay, thank you. Thank you. Appreciated po sa imong text. Pero dahil ko na po basaw. Sa kuya na lang po ito. Iya po. Okay. Yan tabi mga tugang ang magiging programa ta sa aga. Kaya lang may mga areas pa lang po na brown out sa aga. Sus ko. Good morning. Kailan yan na brown out kan apek? Pero bulan po kita ganyan. Every week na lang. Sarong bulan ka pa sa naday makabayad. Putulan ka na. Halikan sa tuyang friends dyan po sa Bicol University Cluster. Good morning, Tabi, mga madam, mga sirs. Yan po sa Bicol University. Good morning ka pala. Belated happy birthday nga pala kay Dr. Rosemary Frias sa Jesse M. Robredo Institute of Governance. Professor rin dyan po sa graduate school kan Bicol University. Good morning, Ma'am Rose. Belated happy birthday po sa imo, Dr. Rosemary Frias. Yan. Naging professor ko ini sa kwan ka ito sa public administration. Pero sa mga subject mi po is kwan uning ethics and accountability in governance. Yan. Ethics and responsibility sa governance. Ethics, accountability, and responsibility. Yan. Yan so subject mi ka ito kay Dr. Rose. Magayo nun. Pagadalan. Wala magayo nung pag mina-lecture si Ma'am Rose. Sa mga issues on ethics, accountability, and responsibility sa public office. Yan. Public office, ngaya, is a public trust. Dumang ko na okudan kay Ma'am Rose. So, lecture niya sa muya na, pag yaong ka sa gobyerno, dapat po proactive ka. Kung ka dapat reactive. Pag nasa gobyerno ka ngaya, proactive dapat ang mga, lalo ng mga leader. Di na pagkarato na mangyari, kundi mag-ibon na rin mga paagi para po mga tugang mapakarhay ang kamugtakan kan mga tao na sa endang pinagsiserbihan. Yes. Okay. Thank you, Tabi, Ma'am Rose, sa grade. Okay. O bueno. O yan po sa tuya. Seriously speaking, yan po sa tuya na kwan sa aga. Activity sa aga. Ha? Okay? O bueno. Mga tugang, oras natin, alas 8:14. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang si Lowens Barcena. Aramon na po ang mga dagdag na istorya ngunya na pag-aaga. Sa Uwangan Park, sa Legazpi Stricto daw na merhay sa pigbabantayan kang Legazpi City Engineering Office. Nata daw tayo stricto. What's going on? Mga tugang, hindi ako dyan kinahiling na karatula, lockdown. Hindi ko niya pa niya. Lowens, good morning, Lowens. Salamat, Tabi. Pipi, dakol na tabo, ang siging muruto-muto. Dahil sa mahigot na implementasyon kan minimum public health standards kontra COVID-19. Nataba yan. Kan Legazpi City Engineering Office sa kan Sawangan Park sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Ini makalihis na manutaran kan DCGB News na aga o to hapon na sinbanggi puwerte ang karilibot-libot ka mga watchmen sa Sawangan Park. Asin kung dahi face mask, dahi nagdi-distancing asin nag-uurumol-umol, talagang isitar lalo na kung may darang aki. Apisar kayan, ang mga ayam palandig di BP, dahi na pwede pagpalaugong kung dahi kidaya per.
Asin maski nagpipictorial an bago o nagpiprenup pa sa nang kakasalon, pipa face mask asin pipa distancing. Siguro sa pagkikipag-ulay kan DCG Banyos kay Legazpi City Engineer Clemente Nong Ibo, tiga ako niya na talagang istrikto sinda sa pag-implementar kan mga polisiya sa lugar. Sa iya palan ini BP nakatukang pagmamanihar kan Sawangan Park. Asin tangani na day ini pagikanan kan COVID-19 na nagpapatakot pa sa palibot, asin suri na sana daw. Sa mga nasisita, asin magsurunod na sana daw sa public health standards, pwede siyan mamasar. Anytime basta bakuna oras kan curfew. Tinauan man na asigurasyon ni Engineer Ibo na an pag ipamantinir ini asin na ipagpapadagos kan sa inda mga watchmen ang pagsitar sa mga nagbabayolar tangani nang maiwasan ang COVID-19. Pero nagkapirang mga tao na may napasiriri sa lugar, lalo na kung napapasok kan, minamuruto-muto dahilan kan pag siritar kan mga watchmen ini katuwang man ang Legazpi City Police. Okay. Roger. So, yan tabi BP. Ang ba yata nagapara? Di lang unan na puro pasensya ngunyan. Roger to Di lang that. unan na puro pasensya ta. Iling ka unang kaso kang COVID sa Legazpi. Correct. Tapos pag luminang ka unang pasulon talaman ng gobyerno. No pa. Di ba? Kitang mga tao, ano magiginibuta para makatuwang kita sa pagkontrol kan virus? Correct ka dyan tabi. Pero Panginoon. Di ba? Bika parang lalantuag ka dyan sa luwas, nasurusuan ang tao. Yan. Diba? Lumang ka sa mga lugar na dit ang tao. Correct. Diba? Okay. Yan. Anyway, basta magsunod lang kita sa protocol, makakatabang kitang... Oo. Okay? Ang kadaglan sa nagmumuruto-muto, so magkupol-kupol. Ay, sus ko. Sa bagay, nagyan ko naman ang mananggal. Giri mananggal malainon man. Dahil ko nagkailingan na duwa. Iyo. Paglalab mo talaga siya, pag di mo na iling, marawton sa buo talaga. Yan. Yan nga ni, nabubungan sa nakanharong mata na mo. Gari mo, makaugmao na. Baga, maski so magapirming kayo baga, mailing mo. Gari kompleto na. Totoo lang. Kasapon nga ni, nag-holding nga sa mag-shoota, duman sa ano yan, sa may Akasyaw dyan sa may Albay. Tapos hinatod kang susumi na kayo na so girls sa jeep. Pagod ba nag-kiss man siya sa angog nang nag-kiss na may mask. Usa ka baga? Tayo man din na ito distancing. Hindi naman nga ni-observe distancing. Na nag-kiss ka, alam mo na, palukson mo ito. Tayo sa flying kiss. Nagiulog ako. Nagiulog talaga ako. Kanya ako talaga ang panahon mo niya, di ba na? Yung baga. Ako ka ito, di ako nakakakay sa shoota ko talaga. Kanino, tingkisan sa nasusurat. Di surat sana yan. Surat mo. Sa bagay, kulang experience ako sa mga kurokis na. Tapos si Mrs. Malang sa first girlfriend ko. Iyo. Iyo man lang yan. Kaya kulang ako. Di ako nakaka-relate ka. Nagkangalas lang ako ngunyan. Sige. Pero duminampog. Nag-petition si Derek Edwin kasi Pading Mar. Iyo, nagdordampog mananggat yun yan, Ay, nag-petition sa duwa. Iyo, nagdordampog mananggat. Okay, sige. Roger, so yan tabi BP. Pangapudan sa ng Engineer Ibo, magsunod sana. Iyo. Okay yan. Sa pikikibo ninda trabaho ninda. Okay yan, tamaan. Roger. Okay? So yan tabi BP ang mga dagdag pang istorya. Ako po, Del BB. Thank you, Lowen, sa report. Mientras tanto, inflation rate sa Bicol para sa bulan ng Setyembre nagbaba giraray. Sigon sa PSA. Wow, good news to. Kung nagbabaan ng presyo kan mga barakalon sa rehiyon, ano ang factor na nakakontribuer para magbaba ang inflation rate? Ange, i-explicar mo. Good morning, VP. Good morning sa mga palantabay. Sa mga nagdag niya itong bareta na uupangunyan ang Philippine Statistics Authority o PSA Bicol na padagos na nagbaba ang inflation rate sa bilog na Riyon Bicol. Ini ang informasyon na pag-araman kan DCGB News gikan kay PSA Bicol Information Officer Vladimir Peraha kung sa ilot na nagbaba ini kan nakalihis na bulan kan Agosto kung sa'yo nagabot na 7.4% ang inflation rate at sinaw niya naman na nakalihis na bulan na Setyembre, nag-abot naman ini sa 6.9%. Sigun sa iya, panagas na nagbababa o naiiling nanda, na nagbababa ang inflation rate sa Bicol, nagigian man ang sa itong pagmati, pero sa aram nila nagbababa man ang mga gastusan, okay, gabat sa mga kaipuhan na igasto kan na mga Bicolano,
o pangunya na yaong kita sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Oo. Sigun sa PSA Bicol, ang mayormenteng rason kung nata nagbubaba ko niyan na presyo kan na mga barakalon sa merkado as inibabang mga lugar kung saan pwede mag-access kan mga basic commodities, iyan paglangkaw man daw VP kan supply kan mga ini o kaya ining pag-afford nindang supply and demand policy hindi sa kuyang kapalibutan. Ang nanutaran sa linda na naglangkaw mo niya ni mga presyo, iyo ang mga alcoholic beverages, pati naman ang mga tobacco products na sa konsumo niyan gagaramit pa kan mga residentes kan bilog na Bicol. Sinabi kan PSA Bicol na naglalaom sila na sa pagtapos kan taon 2021 maski na nasa tao pa kan pandemyang COVID-19 padagos na magbaba na inflation rate sa Bicolan tangani na dahil na magkadiripisilan pa ang mga Bicolano sa mga maabot pang panahon. Oh, pero ano na ang factor na kapag babaganta? Kang sarong bulan baga, ang Bicol region saro sa may pinakalangkaw na presyo kan mga barakalon. Inflation, di ba? Oo, nakakabang na rin. Mayorman di kayo nagbaba tabi sa drinking food and non-alcoholic beverages. Ang naiiling minda, nagdadako supply kaya so presyo kayo din, nagbababa man dito sa mga merkado publiko. May a certain product line. Oo, ang hindi talaga Nagbaba ang presyo kang alak. Commodities. Alak, tama? Oo, alak. Alak. Ano pa sa nagbaba? Ang nagbaba biti bakuman alak so non-alcoholic so they say. Sorry. Non-alcoholic? Oo, mga pagkaon pa. Pagkaon? Oo. Ano pa? Ikaduwa sa top list ninda ining pigapod nindang clothing and footwear. Clothing, bado? Oo. Arin yan, sunasa mo, sunasaw kay ukay. So nasa muli ni Bibi. I-clarify ko lang ta. I-clarify ko lang ta. Sunasa mall, nagbaba ang presyo kang clothing and footwear. Footwear. Sapatos, Yes. sinelas, o sulong Sinelas. kulitis. Yes. Pero sure kang pagkita namin nagbaba ang presyo sa mall talaga. Bako sa kayo kaya? Bako Bako. Bako, okay. Sige. Ano pa? Ikatulo man sa NVP, furnishing and routine maintenance kang harong sa mga construction products, kung ano-ano pang mga materyales. Furnishing and Routine maintenance. maintenance kan mga harong. Yes. Kaniguan. Yes, VP. Yung nasa Kasabay datos siya sa bayad sa mga trabahador? Bako, sa mga kagamitan. Gamit. Oo. Gamit sa harong. Yes. Okay, gamit sa harong, presyo kan pagkaon, non-alcoholic beverages, and then sa mga clothing and footwears. Yes. Kaya nagbaba. Ang solamente na ilimindang may pagtaas, alak, buda, mga tobacco products. Alak, buda, tobacco products, Yes. sigarilyo, Yeah. buda, alak, nagmahal ang presyo. Ano pa ibang nagmahal ang presyo? Ayun man sa NVP, ang fuel products pala, naglangkaw man sa bulan kan September and tiglalaw man na makakontribute man sa paglangkaw kan inflation rate kung sakali sa pulan ka nagtubi ka sunod-sunod baga so price hike VP. Tawan ng listener today, kumbinsido. Buwan nga yan, minasaod pa sa nako. Alam ko ang presyo ngunyan kansira, karne, manok, bunay, kamatis, lada, asin gulayon, di man dyan namin yun sa agricultural products. Ano naman dito sa DA ito? DA man ang dito, ano. Pero PSA bagay, Statistics Authority, Oo, tapos hindi kay VP, buko man for October, for last month pa ini, September. September, tama ka. Ayun man ang pala, ano. Oktubre na pala ngunyan, bakit ba ng presyo? Tapos na lang ang October. So anyway, di paghiro mas, anyway, as of September yan. As of September. Okay. So, MVP, ang Sabi nga ni initial Pading na Benny, informasyon. Sabi ni Pading Benny Angie, sulana nga ya padi, grabe ang lago kang presyo. Mamirang kilo kang lanang ngunyan. Sa ako nagbabakal dito. Yan, yun na, ang ganda ka nag-adalalan magsaon. Sang gatos ang kilo kang lana? O sang gatos sabi ni Ronald kasi, Nemi? 100 pesos? Salbatan ang pangyari sa Maoraro. Lana? Pata, kung dahing lana, dipisilon man ang buhay ta, pampahal na sa bagaan, maprito ka, magisa ka, di ba? Ngunyan na ma-eleksyon kay Ponta Kilana. Tama Ayaw. naman yan. Ngayon nga na nagupot dahil pang karampanyahan, kay po ng lana, in connection sa eleksyon, Iyo ba ka? pahalnas.
Hindi maraot sa nakaon ko ngunya na pamahawan ngunya na aga. Okay, sige. What's going on? Informasyon sa Philippine Statistics Authority, di Tuloy Boy sa Mobile at Scalaro. Thank you sa report. Hali dyan sa luwa. 8:25 sa Pilipinas. Ang mga baretang yan hatod sa Indo kan mga minasan. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White. Namnamin. Ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. Naproxen Sodium Escalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberana po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, ha, ha. Ranyola, Ranyola, Ranyola. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen Sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Syudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya Glenn Casulya. sa Syudad Legazpi. Glenn
Kasulya. Glenn Kasulya. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitazinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. Ang ATC Vitazinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitazinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitazinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo. Natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alcohol. O hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, DPWH Regional Office 5, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Workies yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Ang health tip na ini, hatod sa indo kan ATC Vitazinc. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa oral daw, mag-ATC Vitazinc na sa oral daw, ATC Vitazinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally.
supply. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss. Sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
Alas 8:38 na. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin may pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. An hapot. Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa 8:40 na. Ito ang araw na ito, extra aliwalas, extra ganda, extra saya. Basta sobrang okay na okay na okay. Bakit kamo? Abay, bakit hindi? Kasi ngayon mismo, Twister Fries are back at McDonald's. Diba? Ang sarap-sarap talaga. Pag yung pagkatagal-tagal mong inintay, sa wakas, ayan dito na. Kaya order na sa McDonald's ng Twister Fries. Sa totoo lang, di ko na po maintay na matikman muli ang saktong lutong on the outside, sabay soft potato goodness on the inside. At ang linamnam, anghang ng Twister Fries. Sino ba naman ang di matatakam? Drive-thru na sa nearest McDonald's or order via mcdelivery.com.ph. Bilis! Get your Twister Fries before it's gone. Report tayo, hali po dyan sa luwas. Mga tugang, may kinaraman po ini sa problema sa Ligban Guto, Baligang Tagaytay. Masusolusyonan kan DPWH sigon kay Art Gomez. Alagad, may problema. Report kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. May tulong mga nagkaklamar na owner ni lote sa area na titinampuhan haling Tagaytay, Antos, Ligban kan DPWH kung saan nababasa ni Mr. Proming Ngiba, Presidente kan Irrigators Association, na gustong maghagad ni na kompensasyon kung titipakan ang sa indang lote intended para sa proyektong ilalansar o implementar kana DPWH Second Engineering District sa pamamayo ni District Engineer Warren Asutea. Joint Engineering Expertos and PEO LGO sa pamamayuman ni Mayor Caloy Baldo. Matatandaan ta BBP, tinutukan bagay ni kan DCGB kan programa mo kan mga nakaig ng aldaw kung sa'y apat na mga barangays na may mga mahihiwason na kabasaan. Yes. Iniktarya ini dahil na nagkakataranuman dahilan sa silpid ng salog rapak anibang porsyon kan riprap dike kaya rinalaog din tubig salog an iniktaryang mga kabasaan. Nagkasarayang sa mga tanuman kan paroy. Ngunyan, ibuta niya ito ini sa digdi sa programa sa pagi ni Mr. Proming Nieba, pinaghurunan ini entry kan DPWH sa pamamayon ni District Engineer Warren Asutea, Mayor Caloy Baldo, Provincial Engineer Dante Baclao, na pagkasurunduan na purabir ang disilping asin pagirahay kan riprap kay kuwan ngunang tulayan na spillway palalaog duman sa apektadong mga kabasaan maagi Tagaytay kasunod na tinampo dahilan sa inian na agihan kan mga heavy equipment kan DPWH pababa sa salog. Actualmente
ngunyan sa informasyon na ipinaabot sa tuya ni Sir Art Gomez, naka-preposition na actually taon-taon mapasiring ako naman. Kaya pala Jimmy, suripod mo ka sa wapo, nagnala sa mga tao, kung natatanag sa mga gamit, garo day man nagpa-function boda, nagharali iso iba. May problema pala, di ba? Kaya nandiyan sa may pribadong properties na agihan, gusto magklamar kan mga tagsadiri. Sabi ni Mr. Puming iba, kanilot pa, naibarita na ba ganyan ito yun, na nakapreposition na yung mga heavy equipment. Na-interview ko pa nga ni mga tao, pero mga ngamon-ngamon, nagkawarara sa mga trabaho tapos mga heavy equipment. Di ba, kundi ako nasasala, saro si Engineer Baclaw sa mga testigo mo na nag-aksyon sa bagay na yan. Pagmeritingan bagaan ba ko, Jim? Pagmeritingan yan eh. Si District Engineer Warren. Yes. Si PO. Dati Baclaw. Yes. Mayor Caloy Baldo. Na dahil man nga din napipirin, sir, nangalas nga ni kita. Dahil man sinda dahil man ito nagpipinsel na magkakataragbuan sa opisina ni Engineer Dante Baclaw. Tama. Sa ngunyan, sigun kay Mr. Pluming Niba, mayoriya kan mga propiedad na agihan kan heavy equipment, haros konforme na tipakan ang sendang lote, tanganing magibuhan ki tinampo, apira sa tulong mga may sadirida. Kung dahil ni magtugot, baka iyon makaulang sa implementasyon kan proyekto. Kung kaya, dapat maisihan ini ni Mayor Caloy Baldo. Sa pagsabing nagpromisa ang alkalde, durante kan hororon, yaon mismo kita testigo, hindi si GB News, durante kan hororon sa opisina ni Engineer Baclaw, na kung iguanin mag-oponer sa diba? proyekto, LGU na. oras na magpuon ang proyekto kan DPWH, may siyon sa na siya bilang alkalde, ta siya ang personal na makikiulay sa tagsadiri kan daga. Okay. Kaya, ipapaisi niya ito dahil may Caloy Baldo, kung makakoordinar niya to, tangani na dahilin na ulang sa implementasyon kan proyekto tabi BP. Okay. Sa mo yan, nitirar niya to, sabi ni Sir Art Gomez, naka-preposition na ang mga heavy equipment, kompleto ini, pati trabaho, ready na. Good morning. Para sa implementasyon kan proyekto. Jim, standby Jim tayaon si Mayor Caloy Baldo, ipaabot na concern ha. Mayor Caloy, good morning tabi. Mayor, onder ka po sa DCGB, ipaabot mi lang po sa imo inita. Naranduman mo po pigtarabangan-tabangan takang enot na problema diyan sa may Gutubligban. Ito baga po na mga spillway na pinadarahan ki equipment kan DPWH, di ba? Ika po, grabe so effort mo ka ini. So Provincial Engineering Office, Budaso District, talagang daling mi po so tabang nindo na masolusyonan ang problema. Kaya lang po, adurat no tabi mayor ko nakaabot na sa imo ning concern na inita. So mga aragihan pa lang ka ito na trinabaho kan DPWH, halos namuya so ibang magamit, matabasan sa indang private property. Pero may tuluda po na natatada ngunyan sabi ni Mr. Nieva, Pruning Nieva, nagirihabo po mag-giveaway para duman sa gigibuho na trabaho kan DPWH para mataunan kidalan sa tubig na makabulos duman po sa mga dike. Nakaabot na po sa imang concern na ni Mayor? Dahil pa, pero dapat ang ibuong ka, may farmers organization man sila dyan. Dapat, kung kaya man sila within sa sainda, i-resolve na nila maka-miyembro man nga ninda yan. Okay. Gari ang nagluluwas tabi iyon, si Jimmy paduman sa area, gari nagluluwas po na gari gusto mag-claim ki just compensation, kaning agihan kan, sa pagkakuan, sa pagpapakaray kan, kang spillway. Actually, di man yan yung pundo, pinakiulay lang yan na ang kwata dyan, bakong pigagamit. Para maiko nga niyan, madisel, para makaumasinda dyan. Iyo. Magtarabangan na sinda. Sinda man lang po mapapakinabangan ka ni. Kung maagad ki just compensation or kabayadan duman sa magiyan, pero may pundo ang DPWH. Problema pinakaan. Iyo baga.
Oh, kamu po sa LGU yan, may pundo man kamo ka ini. Kaya naman po yan, nakita nagpupondo sa mga right to buy kung sakali. Ako talagang tikuan. Kasi never ko abagayan, agad kang farmers organization, kinakabarangay, na madisal ka para pakinabangan. Iyo man ang ganda. Takan so, pag-discuss tayo, ini kayo ito baga, Mayor, ini talaga ang nakaka-epekto kimaray, duman sa indang pagtanom, di ba? Kana is nagsudakol na tubig, buda, pag nagkukusog ki baha talaga, o ang makusugo ng oran, minabaha talaga sa lugar na yan. Kaya, kayo po makabulo sa tubig, adi? Iyo Kayo po. po makabulo sa tubig. So, nag-meeting po kami kaan sa PEO. Opo. Nag-rungay kami, yaman sa barangay official. Dapat sa barangay official, sinda naman, pagkaulay ng mga maagian nga niyo mapagtarang. Siyempre, patarabang tabang. Oo. Yeah, okay. Mati nga di po, na-realisar na yaw na bako kang pinadara kang DPWH. Iyo po, actually, na-report po ni Jimmy ito, may equipment na pinadara sa lugar na kan. Iyo, garo yun lang. Madalang tabi, Mayor, to si Jimmy, gari may gustong idugtong sa uruntang duwa. Baka po, dahil mong badangog, ikuang ko na lang po sa imo, i-connect ko na lang po sa imo. Jim, ano tabi, Jim? Hello, BP. Kauran ko mo niyan si President Promingiba. Anong sabi? Mo dyan, kinumbinsi na susog sa napagkahururunan kay ito na Mayor Calibaldo, District Engineer Wally na Sutuya, Engineer Dante Maclao. Na kumbinsi ron na sa mga membros kan Irrigators Association. Okay. Ginibo na, Ngonya di gua danin tulo na tatada. Nakikipagmatagasan sigon kay Mr. Promingiba kaya mapatabang na sinda kay Mayor Calibaldo maisihan ang bagay nene na durante kan naguroron nagpromise na si Mayor Calibaldo na kung igwanin magmatagas paisihon siya siya ang personal na makikiuron. Opo. Mayor, arog pa lang kayo ng sitwasyon duman talaga garo reiteration kasi sinabi ko sa imo kasabago ta. So, Irrigators Association, talagang ginibo naman sa paagi, nakaurunon sugabos, nag-uruyon sugabos, tuluhin na lang databi Mayor ang natatada, na dahi pa nagkukumbinsi. Isay na po ining tulo na ini, kung sakali, kung tapong kaulayon. Yes, maray patabi Iyor, tagari, garuday kaya ni Mr. Nieva, gari naghahagad na po sa imo ki, asistensya, na makiuron digil sa tulong ini. Sige, ikaw na lang po kung sirisayan. Apa. Abot sa opisina, tumanunta po. Yan, di ka na talaga ito na, Yor. Salamato na maray. Siguro, ipakoordinate ko si Mr. Nieva sa imo para itaram ining tulong ini. Tapos baka po pwede mananggad na makauro na lang po nindo. Ayun, lain. Tatapak yung lain. Explikaran ta kung... Yes. Takunday magkikwarta talaga. Buda. Siguro, mas dakul sa magbibenepisyo kung tumugot sinda kumpara dyan sa makikipagtagasan na dayan mapaagihan kang pagpahararom kang dikin na yan o spillway na yan. Sabi matawag tama na nung gustong sabihin. Tari paharaman kung ano man ang gusto niya. Yeah, baka may rason mananggad. Opo, okay. Yeah. Mayor, salamaton Mayor. Tabi, ingat po ka mo perme. Okay, thank you, Sir Henry. Opo, thank you, Jimmy. Thank you. Okay. Jim? Yeah, yan ang sabi, Pipe. So, ano pa na lang yatin Ikaw mo na lang kay Kuan, Mr. Nieva, na very clear baga sabi ni Mayor, kaurunon niya, buda, i-report sa iya kung siya ang tulong ito, tadamanon ka na ya. Ano madadaran sa pakihoron mo niyan, ang sabi ni Sir Art Gomez na mismo personalmente, baka ngunyan o baka saga, mapasiring personalmente si District Engineer Wally na Sophia sa area. Okay. Yeah. Ayos, okay. Yeah, so, halos pa na, kumbaga, diabulda na yan tabi, Bipe. Preposition na nga. Ito ba sa si Mayor tuminango na? May resulta yan. So, di pinabulit. Ready na. Yes. Tungkol sa bagay na ini. So, makamutan na daw, maina-imagine niya to, magkakaigwa na dyan kitinampo, at na business siltinan na salog, igwa dyanin makakaaging heavy equipment, nanganing mag-diesel kan lugar. Yeah. Opo, okay. Jimmy nasalita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report hali dyan sa luwan. Okay na so time check tatabi nal. Okay, pakibugtakan mo na tabi nal ki microphone duman sa sala. May bisita akong taga-Biyo na gusto magtaram. Pero habang nagigibo ka kaiyan, hindi ka natabi Ate Angel. Hindi ka natabi Ate Angel sa sakuyang ampangan ta. Magron-oron lamang kitang dawa tabi Ate Angel. Mga tugang oras natin, 6 minutes bago po magabot ang alas 9 ng aga, digi po sa DCGB
Mga nay, aram tagabos na importante ang tibay kan resistensya kan satong mga aki. Yan ang panlaban ninda sa mga helang. Tama yan, pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Tano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dapat palan parehong matibay. Kaya mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified ang sa tuyang mga aki. Ngunyan may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc na tibay resistensya, may dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming girumdumon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay hali sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery stores. Thank you, Ate Angel. Yes, daragang-daraga si Angel ang bado ng ngunyan. Alright, sige po. Okay na sa microphone ta sa lawas, tabi, Nemi? Okay na sa mic ta? Pigi po ka ni Ronald. Pag na-install tabi na sa microphone ta dyan sa sala, pasakatan mo si Ma'am Ami Gonzales. Din kang College of Engineering sa Bicol University. May importante na tabing announcement si Ma'am Ami Gonzales. Hello, good morning. Good morning po. Yes, sir. Ano po may paglilingkod? Nagpatulong sana po ako kung may alam bang doktor na pwede ako magpasikap na cellphone lang ang gamit. Kasi senior citizen na po ako. Teleconsulta po ang kaipuan mo? Opo. Iyo, arag po ka ini. Ipahanap ko po sa BRTTH po, Sir Sukwan. So, ano yan? So, contact number duman. Tapos, i-forward ko po sa imo taud-taud, ha? Para makakonsulta ka po sa enda. Iyo? Iyo po, para... Iyo po. Sa cellphone lang ako magkuhan, dahil natatakot ako magluwas. Iyo po. Sige po. Isang taon na nga niya ako din luwas-tuwas. Iyo. Ipunbo ko po ini sa imo. Ipunbo ko po ang number mo. Tapos po, pa-text ko po sa imo, ha? Iyo. Iyo po. Sige po, sir. Po, Sir Henry. Welcome po. Welcome. Alright. Thank you. Welcome. Okay. Angel, kunin mo nga yung number sa Kwan. So, number sa, ano yan, So, number baga sa BRTTH para sa teleconsultation? On mo, ipurod mo sa kuya, text ko digdi sa listener ta na senior citizen ta. Natatakot na siya magluwas para sa pagpakonsulta. Okay, igwa ka ng BRTTH tab, Angel? Igwasin da di ba? Igwasin da ha? Sa teleconsultation. Takunday, i-refer ko kay Dr. Chris Gianan. I-refer ko tabi kay Dr. Chris Gianan. Okay? Okay na tabi, Nald? Okay na kita? Yan po mga tugang digdi sa lobby, kang DCGB po ang mahigos na din kan BU College of Engineering, si Engineer Ami Gonzales. Long time no si Ma'am Ami. Kumusta po kamo? Maray ma'am po. Yes, ma'am. Ano po may paglilingkod, ma'am, at napakabisita po kamo digdi sa stasyon kan DCGB? Diyos maray na aga sa Indo, Sir Henry. Opo. Sa imong mga paradangog, as in sa kagabusan na residente kan sa tuyang komunidad. Yaon po ako digdi para ipatupad ang saro sa mga mandato kang Bicol University na yung magserbisyo sa komunidad. Opo. Maski nga niyaw kita sa tao ning arog ka ini mapanghamon na panahon, siring pa man padagos na makapagtao ning serbisyo. Yaon niya sa pamamayo kan sa muyang beloved na president ni Dr. Noli Mascareñas as in sa iyang mga opisyales. Sa College of Engineering po, puon niya na aldaw, as in hanggang Mayo, padago sa magtataon ng mga iba-ibang programang pagserbisyo sa komunidad. Example po, ang Electrical Engineering Department, matao po sinda ning libreng enhancement program para ang sarong tao pwede siyang maging electrical installer o kaya pwede siyang maging barangay electrician. Okay. Ang Mechanical Engineering Department, matao man po ning libreng enhancement tutorial program para po sa Master Plumbing program. Para siya, ang sarong tao na makatapos kay ni, as in gusto magkuha ni exam, ay pwede siya maging Master Plumber. Siring man, ngunyam, padagos ang pagtao kang Safety Officer 1 sa pamamayo ni Engineer Oliver Aligan, kang CE Department.
na hanggang iyan po ay sa Mayo. Bukas ini lalong-lalo na sa mga college student para pag nakagraduar siya ng ali sa 4 na session, magiging na po siyang Safety Officer 1. Wow. Ang NSTP implementer man po na sa pamamayo ni Engineer Bulon kang EE Department, asin siring kan sa iyang pag-iriba na si Engineer Padua Pollution Control Officer kang College of Engineering, DRRM and Safety Officer na si Mr. Arman Almelia, asin ang mga NSTP implementer kasabay niya, magtatao po ng DRRM activities, fire drill, fire safety, seminar on safety during emergency, saka basic life support system or techniques, katabang ang BFD asin ang Red Cross. Ang Environmental Management Program man, ipagtatao man po kang grupo ni Engineer Padua na iyo ang Pollution Control Officer kang College of Engineering, manungod sa Ecological Solid Waste Management Program, asan ang iba-iba pang mga bagay-bagay na pag-uurulayan, tanga ni magkaigwan ng Environmental Management Plan or program ang isang barangay o ang isang banwa. Sagad naman po magkakaigwan ng dikit na mga pataratara sa parenting, saka sa formation of youth sa pamamayuman kan sa muyang GAD coordinator na iyo si Engineer Francia Abarientos. Asin ang sa iya pang pag-iriba na nagtatabang sa iya si Engineer Carmela Mirandilla na iyuman ang parte kan technical working group ni Engineer Oliver Aligan sa kani Engineer Franz Abarientos. Siling pa man may mga dakul na mga livelihood program na itatao ang Chemical Engineering Department sa pamamayo ni Engineer Michelle Agripa asin ni Jocelyn Balisnomo asin ang sa iyang pag-iriba papaano magibo ng disinfectant, ng sabon, ng alcohol asin dakol pa pong iba na pwedeng pagkakitaan ng si isay man na yaon sa mga harayo na mga kalugaran kan sa tuyang mga kahimanwa digdi sa Albay. Ta siring man kahit na araw kaning sitwasyones ta, igwa man lamang sindang pagkakakitaan. Ang GE Department naman po sa pamamayo ni Engineer Cobilla, asin ni Engineer Rosalada, asin ang sayang pag-iriba, mataoning serbisyo publiko kung paano magpatitulo ka mga daga na mga problemahon pa. Wow. Asin ang mining department man sa pamamayo ni Engineer Florese, ni Engineer Rubilin, asin ang sa indang active na PSEM student chapter, mataon ni mga iba-ibang serbisyo o mga edukasyon tungkol naman sa mining industry digdi sa Region 5. So iyo po lang yan, pigmadali ko lang po, tanganing day ako makaabalang marekan sa indang oras. No problem po, Madam Salamat Lynn. na maray po, tabi Sir Henry. Magayunon, madam, ang programa nindo, libre po ini. Libre po ini, tabi. Magayunon. So Ma-FB. after kang series of training, sinda po qualified na mag-take niya, for example, master plumbing, di ba? Iyo Master po. electrician. Opo. Magayunon din nakuan mo ha. Okay, Libre po, po na lang tabi po, yan, madam. libre. Paano po sinda maka-reach out sa Indo kung sinda po interesado? Malag-in or lag-on ba ang apod ka yan? Duman sa FB. Log-in. Log-in duman sa FB po kang kang buseng. FB Kambuseng. Mataw Tapos, po kami ning mga link, mataw kami ning impormasyon. Sana makalaog senda duman. Sa mga masunod gani pong panahon garo, iniisip mi paano kami makapag sa radyo. iyo duman po baga magayon ini. Magayon po ini. sa hararayo na lugar, baka mayo man ning internet, kapiling ninda ang radyo. Iya, pagurunan ta po ini So para po maka-reach out sa Indo sa mga interesadong grupo na ma-avail kayo ng training hanggang sa Mayo. May next year mama Mayo hanggang next year, May next year. Next po ini. Magayunon Hanggang next adi year. halauig pala na. Pero mapon po ngunyan launching po ngunyan na aldaw. Ngunyan so launching. So starting today hanggang po Mayo Hanggang next year. Mayo po. Maharaman ninda for more details and information. Magiling lang po duman sa Busing website yata yun or FB. Tanganing ma-post kami duman ng mga link na kung paano kami ma-reach po ninda. Iyo madam. Anong oras pang launching mo? Tapadaman ko kay reporter. Anong oras pang launching nindo niya? Ano po? Anong oras pang launching? Ang oras po, pirming mapo ning alas 8 hanggang alas 5. I see. Okay. Iyo. Sige po, ulit-ulitom ko tako. Nahiling ko po ang kakayunan kang free services nindo. Na imagine mag-attend ka kang series of training, magiging kang safety officer 1, di ba? Pati sa food technology, pati po mga consumer products po, Sir Henry. Products, alcohol, NSTP, sabon, disinfectant, diba? kandila. Sa chemical engineering. Magayon po ini. Siguro, pag nag-avail kayo ng mga barangay officials, mga residente kang barangay, magkakaigwa sila ka additional livelihood. O kaya magduman po sa Samuya sa College of Engineering. Basta mag-observe lang ng minimum health protocols. Lalong-lalo na po ini sa GE din. Paano pagpatitulo ka mga maproblema? Iyo.
Totoo yan. Okay. Sige, madam, ugaring, tapos na po ang sakuyang oras. Anyway, ulit-ulitin ko na lang po ini. Iyo po, Kung may tabi, mga concern ako, apudan ta ka po sa cellphone Iyo number po, mo. tabi, sir. Okay? Salamat po na Salamaton po sa pagbisita sa DCGB. Salamat din po po. sa pagtaon ng maray na panahon. Thank you Welcome, madam. very Basta much. po, anytime, tumuktok ka sa na dyan. Maray Bukod na aga sa po kumpinto. sa gabusindong pahirahin na nyog. Yes, Asin yes. mabuhay po kamo pirmi. Opo. Sa Thank you, maray na ma'am. kamugtakan, asin salud. Yes, Salamat thank you so po. much. Mabuhay po kamo. Ingat, ma'am. Ingat po kamo, ha. Alright, si Engineer Ami Gonzales, siya po mga tugang Andin kan Bicol University College of Engineering sa Bicol University. Thank you, ma'am. Makontak po ako sa imo sa mga concerns. Okay, thank you so much. Yan po ang sa tuya na bisita, mga tugang niya na pag-aagadig sa DCGB para po sa importante na iyan na libre, ha. Libreng serbisyo, mga tugang na itatao tabi kan Bicol University College of Engineering. Pwede mo sa kuya mag-coordinate para maikukunik ko kamo tabi kay Doc kay Madam Ami Gonzales, din kan Bio College of Engineering. Salamat! Kansa nung pagkantabi, nakalagpas kita kay 4 minutes kay Pio. Importanteng information na yan. Thank you, thank you! Goodbye! Mabuhay po. Tingog ang manuaan, susunod na kaagad. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO sa mga minasunod na petsa. November 6, 2021, Rapu-Rapu and Legazpi Port Voting Center, Legazpi Port Elementary School and Rapu-Rapu Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, October 27, 2021. November 20, 2021, Tabaco Voting Center, Tabaco South Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 10, 2021. December 4, 2021. Manito and Albay District Voting Center, Manito Central School and Bagong Bayan Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 24, 2021. December 18, 2021. Ligao and Uwas Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022. Daraga and Kamalig Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinao and Tiwi Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022.
Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit. Alas 5 ning hapon sa opisina kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kanaleko. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9 Gs. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinahimutikan kan Malacanang ang napabareta na daipagkonsulta sa mga local government units o LGU bago ipautob ang pinalawig na alert level system. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na maski daina konsulta ang kabilugan na miyembro kan League of Provinces of the Philippines o LPP, nasabihan man ang mga LGU bago ini pinauna na ipautob kanakaaging aldaw. Apwera sa Metro Manila, ipinautob naman sa nagkaperang lugar sa luwas kan NCR an alert level system. Magigiramduman na sinabi kan LPP na nabigla sinda manungod sa alert level system kung kaya gusto ninda ining paramientras sa suspenderon tanganing mapaghandaan. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Best Cafe.